An do si mer erëm zu enger weiderer Episode vu Mario Tennis Aces. Jo, leschte Kéier war war toxic am Sënn vun mir hunn e bësse Bordell gebaut géint Shy Guys. Hei ware mer, mir waren ebe beim Schneebergbahnhof wou et esou gaangen ass. Nach eng Kéier den Text, hei fiert den Zuch fir de Schnéiberg erof. Mir kënne grad net eraklammen an. Firwat dann net eng Horde vu Shy Guyen de Bierg déi erofkomm sinn d'Kontroll iwwerholl hunn? Mat Shy Guys wëll lass ginn, muss mer eng Ronn mat hinne spillen. An dir hat jo lescht gesinn, et war en toxesche Part. De Part huet 40 Minutte gedauert hei an der Schnéiballschlacht mat 18 oder 16 Shy Guys, déi mer d'Liewen zur Sau gemeet hunn. An et ass dës Kéier nokommentéiert, dës Part. Well ech et einfach mol wollt packen awer an dir gesitt jo ech hu mech bëssen waarm gespillt an um engen Treffer geschafft an wann een richteg oppasst ass och eng gewëssen soll ech soen eng gewëssen Linn déi d'Shy Guys sech halen am Sënn vun se verhale sech awer ëmmer d'nämmlecht. Hei kann een eben soen, déi giel, wann een déi trefft, da kënnt de Ball erëm zréck, wéi der hei gesitt. Ähm, a wann een do esou Combo mécht, da geet dat zimlech gutt. An ech hunn eben domat och elo vill Zäit gewonn, dat ech fir d'éischt déi aner probéieren ze fokusséieren an dann zum Schluss déi giel. All mateneen ze maachen an hei dann, jo, wou ass en, e kënnt eréischt, et sinn awer ëmmer Trollmomenter dran a bis sou ee Scheiger säi Schnéibällche erausgeholl huet, net falsch verstoen dee Saz, et ass e klenge Schnéiball mat deem en do schéisst, bis en dee erausgeholl huet, verginn d'Zäiten an do och close shit, fir ëmmer een do ze treffen ass net sou evident an dat huet mech jo och leschte Part vill vill Zäit kascht. Wat een nach ka soen, hei ass definitiv dee Level, wou mer elo vill Zäit verbruecht hunn. Ironie vun dem Ganzen, ech mengen, et war de leschte véierte Part, do hunn ech scho gesot, mir ginn nach net Game Over. A wat ass geschitt? Mer sinn x-mol Game Over gaang. Och hei erëm deen ieweschten, fir deen esou net ze treffen. An do treffen ech en awer säitlech. Net sou evident. An hei ass och de Punkt, wann een déi blo trefft, kritt een de Ball erëm zréck. A lo hunn ech hei och den Timing awer eraus, dat se ëmmer richteg eraushopsen. An ech entscheede mech awer fir dee rouden emol ze huelen an Hoffnung, ech géif gläich déi zwee blo mateneen ditchen. Do blocke mer dann och de Blocksystem, hunn ech e bësse geübt an ech bleiwen awer ëmmer dobäi, ech sinn der Meenung, et ass eng Saach vun Taktgefill an dat hunn ech net ëmmer. Och hei blocken ech. Frot mech net wéi ech et gemeet hunn. Ech war och hei an dem do One optimistesch, mee fir net ze vill ze spoileren, ech wäert dee One do net packen, mee geschwënn wäert ech et awer hikréien. Hei geet nach geschwënn an der Story an hei ass erëm de Punkt, deen en wann een awer getraff gëtt, zum falsche Moment op der falscher Plaz ass. An hei och, ja, do ginn ech ofgeschoss, ech net vill ka maachen an ech kann am Fong mäi Ball, deen ech do geschoss krut, net verwenden. Well elo erëm deen ieweschten do, well deen zimlech nervt, direkt maachen an ja, laang de Buttek erëm, well mer awer e bësse bremse sinn, ze fréi och erëm do. Ech mengen an deem heie One ginn d'Raketten der Däiwel. Hei gesäit ee jo erëm, et ass kee kee gielen dobäi, dat heescht ech kann net méi eng Stärekombo maachen mat Sprangen an Zilen. An hei gesitt der och, ech hu just erëm een, deen do mengt sech ze verstoppe virun näischt wou et ass. An mer verléieren Zäit an Zäit an dat do huet einfach kee Wäert. Sou, do geet mat Rackett dann och ëm Foti. Dir gesitt just an 12 Sekonnen an mat där Vitess, Betounung op Vitess, deen en eis hei presentéiert, fir eng Kéier riets lénks ze sprangen an dann nach de Ball duerch ze ginn, geet et dann erëm e weider Game Over, mee et wäert net méi allze laang daueren a mer kënnen mat der Story hei viru maachen am Äis. an der Äis, am Äisgebitt vum ganze Spill. Dir gesitt jo och, si hunn Stufe 14. Dat heescht, ech hunn awer och eng Stonn plus minus dat Ganzt hei gespillt. Nei maachen ech elo d'Taktik, ech ginn iwwer d'éischt an der Mëtt mer sichen, wann ech déi kréien, e Stäreball souzesoen ze kréien, wéi elo deen heiten. Wat elo wichteg ass, ech gi mer de Ball, also ech schéissen net deen of, deen de Ball am Grapp huet, well mir hu jo elo e bëssen hei d'Shy Guys studéiert a mir wëssen, wéi laang dat dauert, bis déi eis e Ball ginn. An et ass net clever. Falls dir och dat Spill hei matspillt, fir engem de Ball wech ze schloen, engem Shy Guy, deen e grad am Grapp huet, wëll e verléiert wichteg Sekonnen. Ech maachen elo eng Kéier déi awer uewen e bëssen, wëll ech jo nach nach genuch hunn. E kleng Combo muss sinn. An dir mierkt, dat hei geet richteg, richteg rucki zucki an ech hunn och d'Rechnung gemeet, et si just déi giel, déi mer feelen. An doduerch kann ech da sou eng Combo maachen an mir hu wierklech, ech mengen dat do ass de leschte Run, schonn hallef 5 Sekonnen an mir gi lo scho bei déi nächst Etapp. Et si just 3 Etappen, Betonung op just, mee et sinn awer, wann der zesummerechent, net nëmmen 18 Shy Guys, mee mir si scho bei 21 an 29 respektiv 30 Shy Guys sinn ze matchen. Hei hunn ech de richtegen Timing, datt se awer och richteg kommen. Natierlech hei elo deen, hunn ech erëm de Problem, deen an der Mëtt verléieren ech erëm allze vill Zäit, mee ech mengen et wäert mer gläich geléngen en awer och ze treffen. An doduerch net all ze vill Zäit ze verléieren. Voilà, first goal, first hit. A mir hu wierklech 100 Sekonn Zäit fir mat 3 Raketten eis onglécklech ze maachen. An do seet een dann erëm, et hätt ee genuch Zäit a sengem Liewen, ne? Do maachen ech zwar de Feeler, mee deen décken Shy Guy do uewen, deen ass mer en Dorn am Auge. Well en e bëssen mech awer nervt. An ja, do gesitt der firwat. An lo ginn ech mer deen erëmsichen. Dat ass ëmmer déi éischt Taktik, déi ech maachen. An dann gesitt der just nach 4 Stéck ze maachen. Hei och erëm close shit. An och ech hunn dee Luxus war fir de Ball getraff ze ginn. Do kënnt d'Combo erop. Also lo kënne mer dee mol eng Kéier maachen. Dann hu mer just nach zwee ënnen. An et gesäit méi optimistesch aus, wëll ech elo heen do treffen wäert an dann deen hannen och. An dann hu mer wierklech dee Ranzlevel hei gepackt. Deen och vill Zäit kascht. Mee jo, d'Shy Guys bleiwe mer net gutt an Erënnerung an dësem Let's Play. Et ass machbar, mee dir hutt gesinn, mir waren net Level 14 leschte Part, wéi mer opgehal hunn. Ech hunn och offline e bësse probéiert. Zwou bis 3 Stonnen esou jo deem heie Level, wëll ech awer e bësse Krämpes hat an de Level ass gutt, mee en huet e wierklech grousst Ausrufezeechen, mee d'Zäit ass net evident ze brauchen fir de Schnéi ze kréien. Hurra, si fort d'Shy Guys, dat war jo héchst Eisenbahn fir dat mol geschitt. Elo kënne mer eigentlech hei viru fuere mam Zuch. Jop, am Fuss, also um Fouss vum Schnéibier ass e klengt Dierfchen. Wann een dat passéiert huet, ass net méi wäit bis zum Gipfel, also alles eraklammen a mer fueren eng Ronn mam alen Zuch. E gudden ale lëtzebuergesche Zichen, deen nach gutt dämpt. Dampflokomotiven. Um Schnéibech si mer da. Komesch, den Zuch fiert wuel net méi wäit erop. Looss eis froe wat lass ass. Jo. Entschëllegt, den Zuch ass stoe bliww. Ass alles ok? Ass alles an der Rei? Oh, dat ass eng ongleeflech Saach. Genaueres wësse mer net, awer iergendwéi schéngt erëm eppes do uewen um gaangen ze sinn. Dofir wollte mer mol éischt ofwaarde bis wéi sech d'Lag hei weiderentwéckelt. Ups, do gëtt de Pingu gekidnappt. Probéiert dir zweete Schneebär géint erop ze kommen. Ee Shy Guy, nëmme keng Panik, nëmme keng Panik, seet den Toad. Dat, dat soll wuel jo heeschen. Lauschtert mol, wann ee mech vun enger Partie Tennis hei schléit, dann erzielen ech e bësse méi. Maja, soulaang mer d'Saach net reegele kënnen an den Zuch och net fiert, hu mer wuel keen anere Choix. Ech muss dee Shy Guy do klappen. Also, den Trauma vum Shy Guy geet virun a mir wäerten hei elo um Schnéibierg en Tennismatch spillen, eent géint eent, Fragezeichen. Mir wäerte elo eent géint 100 spillen, wëll alleguerte si se géint eis. Dat ass wierklech genial. D'Leit wäerten elo hei de Schnéiballterrain als Strooss benotzen. Dir gesitt elo wat geschitt. Ech hunn elo hei Kollege fonnt. De Shy Guy ass an der Iwwerzuel. An ech fannen d'Map, also den Tennisterrain ass zimlech sympathesch. Ech weess net wéi dir dat gesitt, mee wierklech e gäile Feature. Du kanns géint 100 Shy Guys spillen op der anerer Säit. Och d'Koopas hunn hir. Hiere Fun Fakt, a mir gesi och Goombas dobäi. Am Fong muss de Shy Guy, dee richtege Shy Guy nennen mer mol, näischt maachen. Och hei e Koopa, dee bëssen trollt. An dat wäert eis och e Punkt kaschten. Also Touristen nennen se mol einfach, déi hei um Tour sinn. Et kéint jo och laanscht den Terrain goe ronderëm, mee no way. Mir hunn hei eng Vëlkerwanderung, nenn se mol einfach, vu Koopas, Goombas an och vu Shy Guys. A mir plécken dee Ball do och. Mir maachen elo klare Konterball an jo, esou leeft dat Ganzt. Also hei erëm e bësse méi e gemittleche Match géint de Shy Guy. Gemittlech vläit net, mee en ass awer méi angenehm wéi virdrunner géint bal 30 Shy Guys an déi erofzeschéissen. Wat ee soss nach ka soen, d'Story ass awer ëmmer repetitiv. Dir hutt 5 Welten an dir hutt ëmmer sou 5 Zorte vu Levelen, géif ech mol scho bal definéieren, och wa mer heiansdo mol net op 5 kommen. En Tennismatch, mir musse Saachen ofschéissen, sief et wéi deemools d'Piranha-Planzen, do hate mer Shy Guys ofzeschéissen. Also dir mierkt, iergendswéis huet den Entwéckler an deem Spill vun Tennis e bëssen eng gewëssen Diversitéit gefeelt. Natierlech, d'Piranha-Planze si keng Shy Guys a mir hunn och ëmmer ee Match géint ee Charakter aus dem aus der Mario-Welt. Geet bäi geet vum Donkey un, geet da lo bäi d'Shy Guys a mir haten och e Koopa Battle schonn an och géint de Boo hu mer e Match gespillt. Mee bon, eppes muss ee loossen, wann een dann och kuckt géint. fir dat mer géint géint Spigele gespillt hunn, och och mat Spigele geschwat hunn, hu se e gewësse Flair un dem Spill awer bruecht. Ech muss och zouginn, aus der Siicht vun engem Spillentwéckler, naja, also Tennis, deet mer leed, wa lo Leit hei kucken an déi sinn och Tennisspiller, Mee ech fannen ëmmer Tennis ass awer bëssen ëmmer dat selwecht. Ech soen och hei kloer, Futtball ass jo ëmmer dat nämmlecht. 22 Idiote lafen engem Ball no an du hues nach en Arbitter an zwee Goler. Kanns och laanscht de Gol schéissen, dat kréie mer och gutt hin. An hei kann en och laanscht den Tennisterrain schéissen. An och, mee bon, also et ass eng speziell Rei. Et ass eben och d'Hoffnung, wa se schonn den Tennis Aces op der Switch erausbréngen, hunn ech ëmmer Hoffnung, dat e Strikers erauskéint. Do géife mer alleguer net nëmmen hoffen, mee mer bieden dat. Den Animal Crossing Pentagram gëtt da lo Strikers Pentagram, mee et ass jo momentan e bëssen eng Zeen, sou déi Nintendo Directs stierwe bëssen aus, et ginn einfach Videoe bruecht, kuck hei ass en neit Spill. D'Spill kënnt an een, zwee Méint eraus an ech soen dir och éierlech, als ech sinn am Fong och e Let's Player bëssen nach ëmmer, och wann ech d'Formater bësse geännert hu vun de Videoen. Et war elo laang Zäit, dat ech näischt kommentéiert hunn, ech mengen bal iwwert ee Joer, wann net souguer zwee Joer, wou ech bësse roueg war. Lung och drun, dat ech en neie Computer hunn, mee awer iergsi mam Discord net richteg opgeholl kréien, dat en Double Echo dran ass, wéi wann ech zwou. Soll ech soen, zwou Voice Recorders hunn. Mee ech hu mer awer elo geduecht, Let's Play gëtt erëm Zäit. An dir wësst jo, wisou ech dee Let's Play hei maachen. Mir haten en 2018 an engem Trailer annoncéiert. Mir haten deemools Leit an engem Orga-Team. An wéi dat hei am Land ass, d'Leit kënnen sech der Orga, kënne sech fir eng Orga mellen. Mee wann d'Kaart op d'Kaart kënnt an d'Leit musse schaffen, dann Also mussen sech spéitstens ier se begannen, da gëtt et eekleg. An e Let's Play ass eppes, dat hues de net an enger Stonn gemeet. E Let's Play dauert iwwer zwee, dräi Méint Virproduktioun an dann och zwee, dräi Méint, wann een all Woch e Part just erausbréngt. Also bass en halleft Joer mat engem Let's Play Projet am gaangen. Natierlech, wann s de ee bass, deen domadder Sue verdéngt, bréngs de all Dag dräi Parts eraus, mee da muss een och denken, Dat ass hir Aarbecht an fir mech ass Gaming en Hobby an dofir kënnt eemol d'Woch just ee Part eraus. An da kann et awer och gutt sinn, wann de Projet fäerdeg ass, dat erëm e puer Woche respektiv Méint d'Saach sech berouegt huet an manner erauskënnt punkto Content. Mee mir hunn dat hei elo Mëtt November ugefaang, mir si mëttlerweil schonn iwwert d'Chrëschtdeeg hei bal ukomm an hei gesitt der och erëm wéi trolleg heiansdo d'Géigner kënne sinn. Och hei, en huet sech laang Zäit gelooss. Ech sinn do Twitty an déi aner Richtung gelaf. Dir mierkt och hei, One v Ones, och wann typesch eent géint dat hei ass, eent géint 100 géif ech soen, se ginn e bësse méi heavy an d'Géigner e bëssen och ze blocken, d'Géigner e bëssen och clever ze spillen an d'Géigner e bëssen eben och wéi ee sech richteg uleet. Ech soen och hei eng Kéier erëm, ech ginn elo net de Shy Guy Pro maachen. Ech hätt och kënnen Let's Play, ech presentéiere mech ëmmer op Racket, schlofe ginn. Well ganz éierlech, wann der online spillt, gi Leit déi gi just do drobber fir eng Racket futti ze man. An ech fannen einfach, mir wäerten, mir hunn jo elo en Tennisturnéier gemeet, et wäert och de Modus do ginn, dat d'Racket net engem futti geet. Well ech fannen et e bësse schued, wann d'Leit just op Rackette futti maache ginn. Natierlech muss ee capabel sinn ze blocken, mee dir wësst alleguer, de gudden Online-Modus, dee mer 20 Euro d'Joer oder wéivill ass et bezuelen, ass net grad de beschten. An hei Spillsaz an Victoire fir de Mario, 2, 0, 2, 0. Een Dräier-Set, dee mer elo hei gespillt hunn, mat enger ganz flotter Map. Et ass eng vun de Favorites Tennisplazen, muss ech soen a muss ech och zouginn. Wierklech kreativ dat do och Publikum sech muss presentéieren an Publikum indirekt matspillt andeems se einfach d'Saach blockéieren oder och de Ball souguer mat de Shy Guyen hin an hier schéissen an sech do als Crew weisen, als Ekipp géint dech untrieden, och wann et just eent géint eent heescht. Verfléckst, géint sou héich Tenniskënscht bréngt et och näischt, wann ee seng Hëllef alleng huet. Ah jo, du waars net alleng géint eis, dee gespillt huet. Shy Guy, also hallo, däi Verspriechen, wat, wat ass duerch um Gipfel vum Schnéiberg lass? Do uewen ass eng Aart Ausgriewungsstied. Ech hunn do eng schéi Schatztruh gesinn, a wéinst dem Schnéistierm hunn d'Schleiser missen erofkommen. Eng Schatztruh? Dat muss dach bestëmmt deen nächste Muertsteen sinn. Schnell, Mario, alles rop zum Gipfel, allez hëpp! Mee dir musst oppassen, ee vu mengen Aartgenossen huet mech huet mer berichtelt, dat do während dem Schnéistuerm een Eisgolem sech breet gemaach huet. Een Eisgolem, dat kléngt wierklech abscheulech. Fannen ech och. Dohier ass de Plan, den Zuch ze entféieren a zesumme géint déi aner aus dem Eis ze befreien. D'Shy Guys hale jo schliisslech zesummen. Jo. Et schéngt gutt gerüstet ze sinn. Kënnt dir iech op de Gipfel mol ronderëm ukucke goen, wann ech gleef wat do leeft? Dat wäerte mer elo maachen. Also se sinn, se halen zesummen, se hu mech virdrun am laanscht am aneren, am anere Level beim Zuch, beim Bahnhof gutt Schäisse gedo. A mir ginn awer elo hei nach raus a mir maachen deen do Level am Bahnhofsvorplatz. Et gëtt e Bahnhofsvorplatz, eng Aart Training erëm an e paar Shy Guys, déi Tennis spillen. An Mario Toad, de Kopp wéi geruff, ech hunn erëm eng Bitt un iech, also se verlaange vill déi Shy Guys. Mir Shy Guys wellen eis méi staark verbesseren an eis fir dat mer eise Kameroden duerfen hëllefe kënnen. An du bass e richteg gudde Spiller Mario, mir giffen deng Technik gären aus méi enger richteger no studéieren. Also si stalke mech elo fir besser ze ginn. Dat ass awer net ze vill verlaangt, oder? Merci, prima, villmools merci. Also mir kréien dann hei, ech muss just d'Bäll zréckschloen, déi a meng Hälf, an meng Halschent geflu kommen, an zwar esou, dat si se net erreeche kënnen. Also wéi gesot e repetitive Let's Play. A mir musse elo hei erëm e Feelversuch kréien, wa mer de Ball net kréien, oder si de Ball och erëm treffen an zréckschéissen. Kenne mer 25 Bäll. Un déi ech net drukommen, an ech muss drun denken, en drëtte Feelversuch an et ass Schicht am Schacht, also et ass finito. Keng Suerg, du wäers staunen, wéi gutt de Mario mëttlerweil ginn ass. Also d'Bahnhofsvorplatz gesi mer elo, et ass scho fortgeschritten, perfekt Schléi, 25 mol eng 8 Punkt maachen, 25 mol muss de Shy Guy en net kréien, a mir wäerten och elo hei déi eng oder aner Kéier et verléiere vläit. Do gesitt der et. An ech mengen dat hei ass dee leschte Video, also dee leschte Level an dësem Part, deen ech iech presentéiere wäert. Mee hei och, et ass genau dat nämmlecht, déi entweder Piranha-Planzen hate mer oder et war ee Buhu, deen eis d'Bäll zéigeschloe huet. An Betounung op fortgeschritten, wéi mat Amateur ugefong, fortgeschritt an dann herno gëtt och nach Profi-Level. An déi Profi-Level hunn et awer a sech. Mee bon, de Let's Play, also den de ganze Story Mode vu Mario Tennis Aces soll am Fong engem erméiglechen, fir besser ze ginn am Spill. fir sech mam Spill ausenanerzesetzen an eben esou presentéieren si vläit monoton Levelen am Sënn vun et ass awer emol dat nämmlecht, mee do ass de Punkt, dass Tennis, Tennis kanns net op enke 20 Bäll mat engem Schlo schloen, kënnen och net ganz ofwäichen, et ass eben eng Sportaart déi d'Leit fillen sech vläit och getrëppelt déi Tennis favoriséieren, mee et ass eng monoton Sportaart. Esou ass och d'Let's Play. En huet puer gutt. Punkten, puer Ofwiesslung, puer funny Moments sinn dobäi, mee se dinn sech awer éierlech gesot schwiereg. A wann ee bedenkt, dat do ass ëmmer e Spill 50 bis 60 Euro kascht et awer, ass et scho e bëssen enttäuschend hautdesdaags, dat ech iech 5 Welte presentéieren an 5 mol Fannen ech net extrem gréissaarteg Ofwiesslung sinn natierlech d'Charakteren an d'Ebenen ännere sech an och hei lo sou Trollball ka virkommen, mee dir wäert et lo mierken, ech wäert och dat do meng ech lo gläich verkacken. Zemools wann ech sou eng Dommheet wéi déi dote maachen. De Problem deen ech bei deem do Levels hunn, ganz éierlech gesot, dass Da sinn ech awer en bëssen am Feeling wann een engem Tennismatch wier. A wisou hunn ech dat do elo gemeet? Ech wollt am Fong dat en de Ball net kritt a mat der Rackett déi eng éischte Kéier futti geet. Also dir mierkt heiansdo sou Brain AFK Moments gëtt et och. An och do scho rëm ganz gutt ugefongen. Also de Reiz ass do e richtegen Tennismatch mat em ze spillen an et gi jo och déi Levels, zemools wann ech dat do rappen. Ech mengen, ech wäert de Ball em elo och scho zouschloen. An do ass de Punkt, wann ech esouguer op d'Schnëss schloen, pardon fir den Ausdrock, mee dat zielt net als Game Over Punkt, ee vun eisen 3 Bäll, ee vun eisen 3 Liewen, déi mer hunn. Nee, dat ass einfach, wéi wann en de Ball net krut huet. An et ass och een am richtegen Tennismatch hei am Spill, kritt en dann de Punkt, wann de Géigner op de Kapp schléit. Wann ee géint e Bowser spillt, d'Insider wësse Bescheed, wat en da mécht, nämlech gären, ganz gären op e schéissen, well de Bowser awer eng grouss, soe mol einfach, Kierpermass huet, ne? Fir et ganz frëndlech rauszedrécken. An och hei hu mer elo erëm Mëscht gebaut, am Sënn vun, mer hunn de Ball erëm zougespillt. Mee ech mengen, lues awer sécher wäert ech eng Kéier kréien. Natierlech, elo erëm gesot, ganz gutt gesot dat do. Mee jo, monoton am Sënn vum Let's Play iech presentéieren, hunn ech jo d'Decisioun ebe geholl, et nozekommentéieren, well wann ech dat do live spillen, et ass awer e bësse ranzeg fir dann all eenzel Ball ze kommentéieren. A sou wäert ech och elo nach déi nächste Part e bësse Freestyles maachen, mee et wäert dee Part drop mengen ech scho sinn, wou ech dann iech och emol d'Story vum Mario Tennis op der Nintendo-Ebene wäert presentéieren, mat alle Spillreleasen, mat enger Erklärung wat fir eng Spiller ech hat, wat fir eng ech net hat. An eben och de Punkt d'Spillrei iech ze presentéieren, well ech soe mol einfach folgende Saz, Du bass awer nëmmen een Nintendo-Fan, wann s de op d'mannst ee Mario Tennis an enger Spillrei hues, an enger Spillsammlung hues. A wann ee lo réischt nei bäikomm ass bei der Nintendo Switch, muss ee jo zouginn, Nintendo-Ära mat der Switch ass alles erëm besser ginn. Mir hunn ëmmer Meme gesot, mat der Switch gëtt alles besser, och vläit wou mer Mario Kart ëmmer dat nämmlecht spillen, elo net onbedéngt wéi op der wéi op der Deluxe, also wéi op Nintendo Wii U Editioun. Et si keng schlecht Zäite fir Nintendo Fan, wann een déi ganz Wii U Ära kuckt. Mir haten eng laang Durststrecke an et si vill Leit déi sech eng Switch kaf hunn, muss ee wierklech zouginn. Vill Leit déi vläit Nintendo de Réck gedréint haten, si erëm zeréckkomm. A vill Leit, déi Nintendo nach net erlieft hunn, hu sech dofir entscheet, eng Switch ze kafen. Also et ass wierklech gëlleg Zäiten, och wa mer vläit hei elo Let's Play hunn, dee bëssen monoton ass, well et Tennis vläit ass. Mee ech sinn awer och der Meenung, op engem Lëtzebuerg Youtube Channel, dee sech mat Nintendo aussetzt, auseneesetzt, muss awer och eng Kéier den Tennis drop sinn. An ech mengen net, dat e weidere Tennis Let's Play kënnt, wëll ech mengen ech hu just nach een op der Wii. Op der Wii U gouf et do iwwerhaapt een? Ech misst do laang nodenken. An um DS gëtt et een, mee dir wësst jo, et ass just mengen ech de Blackstar alias den Eric, deen op engem DS ophuele kéint. An ech mengen net, dat hien och en Tennis Let's Play mécht. Wann, da giff e souguer nach mengen ech dat Baseball-Spill éischter maachen, mee do muss een eng Kéier kucken. Jiddwerfalls e Switch-Spill. Ass dat hei dat ee soll a muss a senger Sammlung hunn, a wann d'Sammlung och just 3 Spiller sinn. Ech géif awer soen, wann ech meng Spiller hei ukucken, et kënnt an d'Top 10 sécher. Jo, ech wäert scho bal iwwer 20 Switch-Spiller hunn, mee Top 5, also déi 5 Positioun ass awer ganz gutt dru fir déi och ze erreechen. An ech soen och éierlech, aus menger eegener Siicht, iwwer de Mario Odyssey géif ech d'Spill och stellen, wëll ech weess net, Mario Odyssey Huet mech perséinlech bëssen enttäuscht an ech mengen ech si vläit och net een deen einfach esou Mario wéi Mario 64 war net meng Spillrei. Mee jo, esou vill dozou. Mir wäerten dat hei elo hikréien. Also 120 Bäll si machbar, och wann ech e bëssen an d'Längt gezunn hunn, well ech e bësse gefailt hunn. Mee jo, mir kréien da elo, mir hunn hinne gehollef bei der Studie, déi se wollten hunn. Mir gi Level 18, also et geet gutt virun hei. Mir lafe schonn duerch Laftempo queesch an gier, also hin an hier hei. An ech mengen, mir kucken elo nach wat se soen. An ech soen elo schonn op dëser Plaz Merci fir d'Kucken a bis nächst Kéier. An et kënnt elo eben elo nach den In-Game Commentary op Lëtzebuergesch. Spitzeméisseg Mario. Wosst ech dach, dass du eis weiderhëllefe kanns Mario. Mir hu ganz vill vun dir geléiert a mir si lo héich motivéiert däi Kënnen hei nozeeiferen. Voilà, et gëtt gespeichert an ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Nächst Kéier geet dann de Bierg hei erop, de Schnéibierg, an et wäert spooky ginn a mir wäerten e puer Saachen zeréckerkennen. Merci fir d'Kucke, bis déi nächst Kéier an ciao ciao. Okidoki.